alaikum wa rahmatullah. Báiyain bála asó buli acá gorír, ar bála asó bála dua gorír. Yián tu diyan Burmese leká loiyóre post lon diya. Tinnó military hodún maincór ar uggúa mora muúntu loi dekó diya. Hóbor yián de asé Borma zubanor DVB media hoó de, DVB media ttu hóbor gar uiththé. Hóbor yián buzái dibar agottú báiyaindóre kissú hotá hoói, táke ar ekkán cúndor gorí buzí fara fán. Daw Aung San Suu Kyi zomanar maze Tamada Yong ottú hotá hoibar ejazot accíl de, zibar nam U Zaw Htay. Zaw Htay hoó de íba de asé mori giyé goi. Goto hailla fálla guruf or maze mastor báiyainde onoráre buzái diyé de asé. Toi Zaw Htay mori giyé goi de, Zaw Htayr babote de asé hóbor yián or maze lekí de. Yián or maze leké de, Tamada Yong hoó de Daw Aung San Suu Kyi r office ottu hotá hoibar ejazot accíl de, zibar nam U Zaw Htay. U Zaw Htay de asé May macór 23 tarík, nalung yoga lekí, nalung yoga mane holija biyaram. Holija biyaram loi, holija biyaram loi de asé íba mori giyé goi. Íba NLD hókumotor zomanar maze Tamada Yong ottu Daw Aung San Suu Kyi r office ottu hotá hoibar zimmadari accíl de, zibar nam U Zaw Htay. Íba de asé May macór 23 taríkor din mori giyé goi, May macór 24 taríkor din íbare de asé Naypyidaw hoó de, Naypyidaw de asé sita hólar maze íbare dofon aiyé, dofon goráiye, en hoó de. Toi íbar mootor maze de asé military r torfóttu hotá hoibar ejazot asé, zibar nam Zaw Min Tun. Fottí din misá hotáre fain lagai lagai hoó de, Zaw Min Tun goríya. Ere military tin zon de hoó de, ere denda horí baiya, Zaw Min Tun. Zaw Min Tun de asé U Zaw Htayr mootor maze házir óiye en hoó de. Toi U Zaw Htayr boyos óiye de bóle 49 bosór, 49 bosóror maze íba de asé nalung yoga mani holija biyaram loiyóre mori giyé en hoó de. Lekin hálake íbare baijja mari, íbare ziyól hánar maze toziya di mari féle de en no. Kiyólla military ye dóriyóre ziyól hánar maze baijja mari féle de, ínoré honó ekkán bahana dibo. Íbattu biyaram accíl, íbare honó dhoilla honó ekkán bazai di, ende íbare de asé military baci zagói fán de asé bahana ekkán diyóre misá, misá yar íbar uore elzam ekkán di, íbare de asé, ei mora íbare nelai di. Héndilla halot military goré de. Toi íba mori giyé de íba, U Zaw Htay hoó de íba eriya. Tóile hoddin bade fúniba, e burire de asé mori giyé hoiyóre de asé mora nelai dibo. Ziyata eri no dibo. Military zedún dóijje, Aung San Suu Kyi óite, Tamada U Win Myint óite, ín bekkúnore mora nelai dibo de, ziyata honikkáre nelai no dibo. Buijjó né? Ei zalem military ókkole. Buijjó né mor bái, en hoddin bade fúniba, buri yó de asé mori giyé goi, íbar boyos de asé 70 bosór, 75 bosór, 6 bosór óiye en hoi, e biyaram loi mori giyé en hoi nelai dibo de. Lekin ítarare ere ziyól hánar maze ende eri di no raké. Ziyól hánar maze ínore de asé thaime thaime zaiyóre fiçe baijja. Buijjó né? Ín more fán mare. Ín military baci zaibar loi military ekkán biyaramor bahana diyóre de asé hóbor maze tuli diyé de military baci zaibar fán. Lekin military zuta muta elzam de asé duniyaiye hoi fare, duniyaiye honó tor bekuf no. Military ye de asé duniyare ullu bana de, bekuf bana de, hálake honó duniyai bekuf de no, military bekuf de. Military dóri baijja mari féle de, ín de asé fura duniyair maincé de asé, fura duniyai zane. Tóile hotá hoitám saidde mor bái, en zeduggún military hókumote, NLD hókumotor, Daw Aung San Suu Kyi r hókumotor manúic ókkol dóijje, zedún dóijje bekkúnore de asé, ei nilla mora nelai dibo diya, ziyata honikkáre ei no dibo, mor bái, buijjó né? Hoddin bade burire yó nelai dibo mora. Tamada U Win Myint ore nelai dibo. Buijjó né? Mora nelai dibo ziyata no. Toi ín óilde military kanun, zalem military ókkol, buijjó né mor bái? Iyan de ekkán Ukiya.com news, Rohingya প্রত্যাবাসনে রাজি Myanmar UNHCR. Tóile Rohingyar repatriation cúru goríbolla Borma razi óiye, hén hoór UNHCR. Ziba High Commissioner eçé Bangladecor mazé aiccé íba. Tóile Bormar decor mazé tará de asé duk fai, hosto fai, aró beca beci zulum hái baade, zulumor cikar óiyaré Bangladecor mazé aiyaré asróy loi de, asróy loi táikke de Rohingya ókkol zodi repatriation no dói tákile, ítarattún de asé beca beci mumikká zaiyaré ki óibo, hóraf ham ókkol solibo, ehóno soler hén hoiyaré Riyan Sheikh Hasina hotá híbare hoiyé, ei ziba UNHCR or High Commissioner aiccé, íbaye híyanor juwabor mazé hoódde, Sheikh Hasinar juwabor mazé hoódde ki, Bormar sorkar asé de ehón bortomane híbar Rohingyar repatriation goríbolla razi, en hoór eriya. Tóile Rohingya córonarti ziín refugee asé, hítarare ziba zatisonghor córonarti bicoyok High Commissioner asé UNHCR or, Filippo Grandi hoódde íba hoódde Rohingyar repatriation goríbolla ei Bormar sorkar de asé razi, hén hoór. Tóile UNHCR or High Commissioner mongolbar binna Gonobhobonor mazé fodán montiri loiyaré sorasori duní zon mukámuki óiyaré hotábattá hoiyé dé eçé Rohingyar repatriation sóho tóile dhoilla bodhoilla de asé, tará ki goijjé, mocuwara ókkol goijjé. Tóile boitókor céce zaiyaré ziba fodán montirir press sosib Ehsanul Korim asé, híbaye de asé news arare e hotá yián clear goijjé. Sheikh Hasina aró hoódde Rohingyara তাদের প্রত্যাবাসন নিয়ে দীর্ঘ অনিশ্চয়তার কারণে হতাশ। Tóile Rohingya ókkol de asé tarár repatriation dur ói zargói de yián mazé de asé beca beci Rohingya ókkol naraz, hén hoiyaré yó Cek Hasinaye hotá yián hoiyé. Tóile ei yiántun ze mein hotá buzá zadde ki, ei ze Philip Gandhi hoódde íbaye repatriationor mutallek mocora goijjé dé eçé, Cek Hasinaye hoódde repatriation zeto dur óiyar goi, héto de asé musibot bari zar goi. Hén zehón hoiyé, yíanor juabor mazé de asé Philip Gandhi hoódde íbaye hoódde Bormar sorkar ehón bortoman asé de íba razi repatriation goríbolla. Tóile añára yíanor mazé motamuti cesta salai zaiyum. Añára yó de asé help goríyum, hone hoódde UNHCR or High Commissioner Philip Gandhi íbaye hoódde. Tóile añára yíanor sáñt di zaiyum, Bormar sorkar de asé razi óibo, razi asé. Tóile repatriation óibo, mumkin zaire hoór. Tóile toi yíanor mazé motamuti yían beci gurutto sáte hoó faijjé de kiyólla hoilé, yíanor mazé asé Philip Gandhi loiyaré, fodán montiri loiyaré, boithókot boicé dé eçé, Cek Hasina loi boithókot boicé dé eçé, repatriationolla Bormar sorkar razi, hén ekkán hotá hoiyé. Tóile yían hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, yían hono añára aijjó buzí no farir. Tóile newsor mazé aiccé, Ukiya.com newsor mazé diyé. Tóile hé hísafe añí onorar muúntu yíanoré pec goijjí. Tóile repatriation ówa de asé, zeto dur óibo, héto de asé Rohingya ókkolor bútore de asé, mani hóraf hás gora ókkol beci ki ói zaibo, mumkin bari zaibo goi. Yían hone hoiyé dé hoilé fodán montiri Cek Hasinaye hoiyé dé. Tóile repatriation zeto dure, dure zaibo goi, repatriation zeto toratori no óibo, éto de asé Rohingya ókkol héndilla hóraf hás ókkolor mazé de asé mani lipto ói zaibo goi, zorito ói zaibo goi. Mani ítarattún hóraf hás ókkol de asé beca beci barat tákibo. Yían hone hoiyé dé hotá, ei Bangladecor fodán montiri Cek Hasinaye hoiyé dé. Íbaye aró hoódde, Rohingya ókkol hoódde, tóile tarár de asé repatriation dur ódde yíanolla Rohingya ókkol de asé beca beci ki ór, naraz ór. Ei yíanor zoriya de asé beca beci kún hárafi ókkol héndilla de asé, hóraf hás ókkol ki ór, bari zaibo aró mumkin hoódde dé. Yíanot tóile zeto de asé repatriation dur óiyar goi, zeto toratori repatriation no ór, toto manúic ókkol de asé héntu repatriation óiyaré Bormot zai no faribo, toto de asé eçé toto deri tákibo. Zeto deri tákibo, toto beci de asé ki óibo, mani héndilla hóraf hás ókkol de asé barat tákibo, hoiyaré yían fodán montiri Cek Hasinaye hotá yíanor hoór. Te zibá uggwá UNHCR or zibá Asia Zatiyo Songho Coronattí bicoyok High Commissioner UNHCR or de asé boro uggwá dhoóñr uggwá riya. Te híba de asé fodán montirir nizor de asé mani officially ziyán gora asé, yíanor mazé officially ziyán office asé, yíanor mazé híba nize baze asé íbar loi fodán montiri Cek Hasina loi edde ei UNHCR or High Commissioner íbar loi boithók óiye dé, boithókor thaimor mazé hotá yían clear goijjé dé ki, zeto repatriation dur ói zaibo goi, toto de asé Rohingya ókkolottún de asé héndilla oforad ókkol barat tákibo, hóraf hás ókkol de asé beca beci beci óibo, en hoódde hoódde. Tóile UNHCR or zibá High Commissioner asé íbare ei hoódde ki, leká yían mani Arkan nor mazé zendilla lekáfora ókkol goríto, héndilla hé mutabek de asé, eçé Bormar báca loiyaré de asé, héndilla lekáforar cíkkat de asé, mani ki soler añárattún. Añára híyanot de asé, ítarare salai loi zai. 11 lakottún aró beci Bormaye théli diyaré de asé, eçé Bangladecor mazé foóñsai diyé de, héndilla 11 lakottú beci manúcore de asé, héstan diyaré, ar ziín de asé, gas gusolar de asé, bagan ókkol accíl híin haçiyaré nosto óiye goi. Tóile de asé Ukiyar héndilla foribec de asé nosto ói giyé goi, aró beci mumkin zaiyaré nosto ói zar goi. Yíanottún íbaye beca beci ki goijjé, dukko forkac goijjé, mani yían ekkán íbaye beci añárálla beci hóti ói zar goi, añárálla beci hóti ói giyé, aró mumkin óibo yó. Tóile gas gusola híin haçi felaiyaré de asé, ziín eçé gas gusolar bagan ókkol accíl híin de asé, bekkún complete ki gorí felaiyé, céc gorí felaiyé, bicco. Tóile aró ekkán entún de asé íbaye hotá hoiyé dé ki, fottí bosóror mazé asé Rohingyattún fuain sáin de asé 40, 45 házar foijjonto barat asé, din din jamzot bari zar goi, yíanottún de asé añára beca beci dukkito hoódde riya. Tóile aró hoitó saádde ki, añára cúzuk cubida diyaré de asé, héndilla bácon sór dibor mazé kessú manúic sóraiyaré loi zaibólla de asé, afatoto mani iya iya sór di, héçe de asé, héçe de asé añára 30 házar foijjonto manúic loi zaiyaré foóñsai raikki. Mani héçe 30 házar foijjonto manúic foóñsaiye hoódde riya. Tóile fodán montiri biccobabe uddast ói rashtrohín ó bastudusto bektider sohojogitaye UNHCR er bhúmikar prosongsa goren. Tóile gór sára, tor sára, héndilla gór sári, tor sári de asé, héndilla nirjatonor mukót óiyaré mani duk faiyaré, hosto faiyaré, mehénnotor sáte aigiyói de héndilla manúic ókkolore de asé UNHCR e kessú modot gorédde híyanolla bóli fodán montiriye UNHCR or beca beci ki goijjé, cúkuriya adai goijjé en hoódde.